Awanba, miyoiba aikoigi awanba malakba asi matam asinani haigadoribra natraga miyoiba aikoinani haigadoribra machu sangdriba thamoida khanghauda forokba asi lamakhangna manganba chumlibra masina tungda kayoirakani haiba ngamde awaba nungaiba pulakduna semlakpa miyoibani ngasina laisnagi afamdana kai thogaba tamba ngamde maridu moirangnomda haitharai gari manungda laisnadu thoyenbagi mamangda ikairaduna wa amata nganglamde thoyenbasu laisnagi mawong adu haife jinglai adubu mayam yaubanina wari sanadabasu fazade khangladuna laisnada khanaba haurai oi sekpi laisnadu thoyenbada tabna yenglai aduga tablapna kai haige laisnagi waduda pari priya anjali thoyenba moi maridu ngakna maya karage yenglai thoyenbadi tasengna laisnada laknabani thina cheragadra khallaga laisnana khanghauda hairappa wahida pumna mayenglakpani anjali ga priya gadi ngasi ngarangta tinarakpa nate asigumna laisnana sumaina tapna haiba tadri laisnadu mayam changdana mangonda yenglakpa aduda kaino noi ai amukta utriba kaino ne priyana kaino laisna nang boziki dumaina tapna gangang maibra laisna ngakna kaino kai wano anjali na mu hoziki nangi khwaido tapna ga haibado adumaina ne amukta ne ai imana pokpade nangna tapna ngangba tadri se ina se pangni amukta tadri laisna su khanglai mana uzi haikiba adu ningsinglakpade kairai adubu kaisu khandaba saraga kaino aidi ngasi isa kya nungaitabay watamna ngamjabani pari amung nooga aidi ngasi se nokpada sidore priyana parida fainenglaga hai yaud yauzaba korino thoriba garida fazana thaw driver ama oibai mathaw you khangs laidabi saba loidaba heng mankhai asumna khana dana moirang yaurakle mayam adu mathang kumtharaaga gari adu fazana park tauramlaga moi manga adu adum changlakpada akoibagi fazaba inglaba adu ubada awaba puma mangkhre tanja khangba pari anjali priya adu haifejingnei aduga ingi taunaraga parina bye akhoi ahum asigi hi macha sida lage aduga masidana laisnaga lao laisna adu pari denglaga tapare pulap chapaya basibo anjali na tap oga yare hi macha sida pulap kai lao na bani chale khoi lao he ahum du mari jetki laisna du taw phom mai khang da thoyen bada sukaude tumina makut macha adu noiraga le thoyen badi laisna gi mataw adu da no faitawi aduga lao da na sekpi laisna su thoyen bade ngai nang chalo ai swai da samne horage farigeno na thalai zawro swai da yungaw bu payam lakpane nang faraga marai na pujasani asi ayraga thoyen badu hui khongnaga chatki laisna du thoyen bana hairamba du taraga akoi ba du dai fijingi laptakna nupa mari manga lai ba du bada prap thoyen bagi matung inaraga ngaiko ai sulake itanda lai batale thoyen ba laisna uhandabi no faitawi aduga hi aduda ka khali laisna di kisukirami adubu ki da basaraga ka khali thoyen ba tapna hi adubu holi laisna di thok nomba aduda mihan sudrabani thoyen ba da kiru yenglaga tapna nang hiyon baga fazana ibra thoyen basu laisna ki khangbanina langnarai khangde ahan bane su asi hairaga haitaba saduna fere hairli laisna di kiraduna peri taraga makut ani duna nakan da pairaga thoyen badenglaga nang haitradi ngasai na haiwa dra ngasai na ta pari ga chalam ga dawne thoyen ba nongning ba du khangzilaga afau saraga ri ngasai ni chalu ya dra ai di khangde ai sumon ba wai nang amu holo asi hairaga tongkri
Leisnadu angang machadong nagkapai. Oh, cice, I love below, cice. Thoyen badi Leisnagi matawaduda nokning bakhang-bada awaba moire. Ay, kapsinabna kanare. Nangbu afoyam sakidai ni ha. Leisnadu peri tawraga Thoyen badeng lai. Thoyen bana makhatari. Oi, pikanao, ay kino maige. Siyaraba nang hingi. Yadraba nang adum hise. Lupaga nang siri kango. Iroibasu haitabanina. Leisnadu Thoyen badeng laga peri tawna. Yagiba ayro hise lupan ganuba. Ay siba dale. Thoyen ba machin fairam nolaga. Sibasu kiri male. Adudine, I love you na amta kanala. I love you ta Thoyen ba na kana. Leisna mamit lauthoga Thoyen badeng lai. Yeng mana kanare namit ka lauthoga. Ay na haibado tawge haibra natraga hise lufalo haibra. Leisnadu kabli dumak tawraga pakhana. Adumai tawnuba ay lauge base adumai tawnuba. Tarage hairo. Leisnadu haifet mi lebra haini yengi. Aduga Thoyen bada mu yenglaga khonjel khitang kalapna. I Thoyen ba khanglaw rai. Kaino kana fazana lawe nare khangdu ta leiduna kaigino. Leisnadu angang machadongna peri tawraga kabli laurai. I love you da Thoyen ba. Thoyen mamamit usilaga makod adu thangkalaga. Hai haude khara kana law. Leisnadu muksu khara kantakna. I love you da Thoyen ba. Thoyen mamamit faira Leisnadu yenglaga. Nakonda du de hene yaktraba. Fare laorno hise lufalage. Leisna khango galaga makod ani duna machin bana dwai da khallaga tikhatana lawi. I love you da Thoyen ba. Thoyen badu Leisnagi matawaduda nusini yenglaga nafetawi. Leisnadu Thoyen bagi manakda fachangsilaga Thoyen bagi pamomda konsilaga. Hise holo base. Thoyen ba Leisnada nusini yenglaga. Nauzigida ay kibay haira ay nusibera. Handakti Leisna Thoyen badeng lai. Thoyen bana mangonda yenglaga lairamba aduda wangangi haiduna kathoma mayadu wangang dabi amsinba kawba makai Thoyen badeng lai. Leisna hana yingsiludabara na karino ngasidi Thoyen baduki matik fazay. Mangondagi henba laite haibayay. Oy thangba khazaida dimple aduga pathokchaba mayadu haifet ulaga nokpa sidani. Leisnadi mayabam sinba kawri. Thoyen badu Leisnagi mamitta munningi. Leisna su du mangai. Pambom aduda makod aduna pairaga mamit adu Thoyen badeng lai. Liri silam mamalang mamasu. Moyenigi matawduda ikaraduna chaplepkre. Hainari sonari leiranggi napada nganglamba khoimukayanasu leirangda jirol tawri. Ngayakdi lengli paliba jiba pamba pumnama chap leptuna anidugi matawdubu yenglaga laikre. Achikpa adu thugairaduna khangauda Thoyen bagi phone adu ring lai. Makon aduda anidu khangbai kaiboy mamai fafa onthoknei. Thoyen badu phone adu dingi parigi oiramba aduda fatpa khali. Hello. Hai law yare noi pabong do meeting chani nang su yaw da ba yaroi lawadana hai. Nangona tawbasu phone chate. Thoyen badu Leisna da tabning laga. Lage. Asiyaraga kola dusu fatkai. Ahan boyna Thoyen bana Leisna bukorai. Leisna chalasira. Leisna chutabna Thoyen bada. Chalasi. Thoyen badu na fetawna. Aigi pakhum pidri nangna. Leisna du ngakna. Kay ba? Loire. Ibani koinarase yakirodra. Leisna ikaina mamay adu non tharaga tapna. Yare. Thoyen ba rauna. Asengbai ra. Ngasigi daw sidi may chale. Yare, hisi holoba. Thoyen ba Leisna na fetaw na yenglaga.
hi hongesu nangna pamomse paisilaga thamaga Laisnado hojikta gyan tarakladuna failak thoaga ikaina mamai adu luktaraga khangi thain basuna faitaraga hi adu mamai leithoga lai asum lakpana pari yo lai ribadu dalai yauraduna thain bana kumtharaga laisnagi makudadu pairaga masu kumthali pari Anjali Priyadu maya karaga chamanana I kaino thain badu ahumdadu noksilaga hai masana yarira yadira khangdriko yam langanu pari noga aina sum khanbada masana yaningna yaboiramoy nangna dapna masoidana tawramani ai khangeba oh tawri somchaira ha chakchade ai khoidi masana yadana namhadan nupi koidi haizariba Mayamna no I asumna punna hanminare thain bana laisna bathile I thain bana sidaro leirise mane thain basukum tharaga siyumse aibu khangum tawida warke wa makata dringeda laisna gi fola I laisna phone adu paikali hello ha hoi lai laisna phone adu faithamaga ai stangi ko nangsu zalo asi airaga thain bana wa mu fau bai banang dringi laisna fachangkri thain basai feding lamlaga chetkriami somdana toni jinglemba yaifabidu famlaga leirami laisna fachangla I manaw no piyu bada yaifabina abe nangairabani pongse khangoroi lusilo mi ngairabani asomda laisnana hoiche asi airaga magi kada kakatre Donina yaifabi konano nangna ngairam nyai to Jingdene aboki masuni mamingna poiri Jingle mana farine ado khongjomdanina lape kharangana chalaga mi kharam chaithoga magalakpa misingduda hane tek tawhanaba aina sumi khara thamabani horen ma masamakti sogan beade adai magalamina badaida hana tawsi Donige yafabigadu no faitawi danja aduda lesna sukumtarai marksu pi masangwangna pullaga black jacket black jeans amadi black hintong laga black suit tawraga kumtarai yengbada lesna mu mandi leiriba ahumdu black dress ngakta setlami Donina ses ichan tani nairise laukande lamse lape ahumdu su hoyaraga moi mari ma khongjomdai thakre Somdana Ranbirdu wari sanari Ranbirna hoine maduna madu oirasu moina hana angang do hingliaba kaidogeba anida moigi maymna chalagane faraga puro aduga lesenkro phone adudagi nupadana sir moise tombana khalak poira male wari sanabada tahobane danai angang dugi maramda ada sir angang do mo bera lakatra lakani aduna ne harise angang do fangnaba thigadabani ai su thamage ai khongjomda meeting amale hoi sir phone thamkibaga phone adu makut kupangna papak thazili nonsense ai ngonu sitaba khangni dana liam namda tharai ai ngonu singnarakpa midine ibol nangsu ai ngonda fai khangni dana handak matang sida ranbir kanano haiba asiyairaga masu mafi maro lesilaga thaulai mangonda sanaridu famlaga leirami Ranbirna hai mama nasanu palaktriba sanarina halaktrida moi pabong yaurani de habane masine yum makhada ngakta leite hainaringe da thoyen basu kari thawzilai sanarina hainaringe da hanbole do nachanupa game da ngawbase thoyen bachanglak kainoi ma ai game go sanada koire ko sanadre yam sanadre da ko ahing sanaba nangnasu hai nangse aina poklibani nangina gun kai na khangloi deno hai yare bungo lusin beloi bagalao ai ngairamage thoyen basu magi kara changluraga mafi losilaga tholaktuna mapam macha punna meeting mafam dalai somdana Ranbir lakadaba mafam adwaida moi maridu nakan dalai leisnana nongmai adu pairaga mamit adu koile leiraga
Samaramna khai aduwaida lepi. Toniga chinglembagana gari manungda lay. Yaifabina waiting shed adugi marumda lay. Maridu hoy mai hainade. Numidang wairamgi pung 8 aduwaigi matam aduwaida gari mayam mari chatpa adu rei. Moi khangle Ranbir ne haiba. Aduna moigi gari aduna hegengatpaga moina tungdei narai. Meeting mafam yoroduna Ranbir kumtharai. Ranbir ubada yaifabidu masa adu khangma ngamdana awaba kaya ama piri. Kappa ngamda mapisu mamitsu ngsangangaga mapisu tarai. Magi mataw aduda laisna fat kumtharaaga kaithe leiba adugi marakta fatchangkhre. Ahum dungak na yenglaga moisu kumtharaaga laikhre. Thoin badi gari manungda lairambani. Masu kumthabaga mamay adu maksupaga mapana meeting leiba adomda changba tanbay kaithe na lai. Aduga adum yengli. Intamta matam moibay numisungan na tabay mamlagumbani laisna adu nakanamadagi tholakpada thoin ba bukhang urure. Laisna mamay sat ontowa chatkri. Thoin bana laisna na chatkiba adu tunglomdagi urami. Thoin ba chingnana. Asibu laisna na trane manida. Thoin badu laisna na chatkiba adomda lai. Mamay adu layduna koititiri. Hauzikidubu masak mana wore jalo. Natraga aigi bamnarane. Khangaude tungana na chatpada nupi amada fatingjili. Nupi adu black dress ngata setli. Nupi adu tariba potsing adu khunjili. Thoin badu ngakna amadi muning lagaikre.